Тхостаты Саукуыдз, нудӕсӕм ӕмӕ дыууынӕм ӕнусты интеллигенцийы ирддӕр минӕвар. Нӕ зынгонд ӕмбӕстаг йӕ цард сбаста рухстауыны куыстимӕ. Бафӕндыд ӕй йӕ райгуырӕн Беслӕны скъола байгом кӕнын. Йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынӕн ӕхца кусынмӕ ацыд Хурыскӕсӕн китайаг ӕфсӕнвӕндаг аразынмӕ. Владивостокмӕ балцы тыххӕй фӕстӕдӕр ныффыста чиныг «Путевые очерки Ирона». Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хостаты Саукуыдз ирон интеллигенцийы ирд минӕвӕрттӕй иу, педагог, балцгӕнӕг, фыссӕг. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕздыг литературон бынтӕ. Ӕхсӕнадон архайӕг райгуырд Беслӕны, ахуыр кодта Стъараполы гимназы, уый фӕстӕ бацыд Петербурджы фӕндӕгты бастдзинады инженерты институтмӕ. Курдиатджын специалистмӕ йӕ равзӕрст дӕсныйады ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕнтыстдзинӕдтӕ, фӕлӕ лӕппу бӕллыд йӕ фыдыуӕзӕгмӕ ӕрыздӕхынмӕ. Кадджын бинонты фырт уыди ӕмӕ йӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕн фӕндыди скъола саразын. Ӕмӕ йын ӕй ӕмӕ сын ӕй сарӕзта, бантысти йын ӕрмӕст паддзахады ӕхца не схардз кодта, скъола куы арӕзта, уӕд, фӕлӕ ма йӕ химуртӕ дӕр уыцы скъолайы бахардз кодта. Тхостаты Саукуыдзы ном айхъуыст чиныг «Путевые очерки Ирона-йы фӕстӕ. Ныффыста йӕ Одессӕйӕ Владивостокмӕ балцы фӕстӕ уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕ зӕрдыл даргӕйӕ. Рауагътой йӕ 1912 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ чиныг бирӕ азты дӕргъы нӕ мыхуыр кодтой. Ныр ӕй 110 азы фӕстӕ баххӕст кодтой ног ӕрмӕджытӕй, сног ӕй кодтой. Афтӕмӕй та ногӕй ссис ӕхсӕнады фидыц. Йӕ рауадзыныл куыстой цалдӕр азы. Большую роль в его жизни сыграли такие люди, как Коста Хитагуров и Цоцко Амбалов. Коста Хитагурова он знал со времен учебы в Ставропольской гимназии, посещал его художественную мастерскую, а потом вместе с ним посещал художественные выставки в Петербурге. И он в воспоминаниях, которые тоже в этой книге публикуются о Коста Хитагурове, он прямо так и говорит, что вот эти пояснения и комментарии, вдохновенные комментарии Коста Хитагурова открыли новый для него мир живописи. Йӕ ном ын нӕ раивтой, фӕлӕ йын йӕ ӕрмӕджытӕм бафтыдтой. Балцыты тыххӕй фыстӕджытӕй уӕлдай ма чиныджы ис ирон адӕмон зарджытӕ, таурӕгътӕ, аргъӕуттӕ, автобиографион очерктӕ, официалон фыстӕджытӕ, зындгонд фыссӕджы къамтӕ. Уымӕй уӕлдай ма чиныгкӕсджыты сцымыдис кӕндзысты Тхостаты Саукуыдзы хиуӕтты мысинӕгтӕй дӕр. Уыдон та мыхуыргонд ӕрцыдысты фыццаг хатт. Копии, которые сохранились в архиве, некоторые, ну, например, машинописные, они выгорели. И какие-то буквы просто были уже не видны. И приходилось догадываться, какое там могло быть слово. Потом мы переводили на русский для того, чтобы расширить нашу читательскую аудиторию. И вот эти переводы сложные, потому что там синтез мифа, ну, разных пластов культурных. Йӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ истори бахъахъхъӕнын у алкӕй хӕс дӕр. Дарддӕр ацы чиныгыл кусдзысты, ӕххӕстӕй кӕндзысты алыхуызон ӕрмӕджытӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.